السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا لي كومبوزون رياكتيف. غنبداو اول حاجه بالكوندونساتور. Petite définition. Le condensateur est un composant électrique constitué de deux plaques métalliques conductrices parallèles, s'appelle les armatures, séparées par un milieu isolant, le diélectrique. Condensateur واحد composant électronique كيتكون من جوج ديال لي بلاك كيتسموا لي زارماتور كيسيباري بيناتهم واحد الميليو اللي هو كيكون ايزولون، يعني ما يقدروش يكون الباساج ديال لي زيليكترون كيتسمى لو دييليكتريك. هذا le condensateur qui permet d'emmagasiner de l'énergie électrique. Les condensateurs ont des caractéristiques qui varient en fonction de la forme, longueur, surface, matériau des armatures, de la distance qui le sépare. Le condensateur a des caractéristiques qui varient en fonction soit de la forme des armatures, la longueur de la surface, le matériau, et de la distance qui le sépare, la distance bien donc les armatures. D'accord? Donc la représentation symbolique d'un condensateur est, voilà le symbole d'un condensateur. Il y a plusieurs types de condensateurs. Il y a les polarisés, il y a les ajustables, il y a les réglables. Quand je vois le chicha, d'abord, il y a plusieurs montages pour savoir des caractéristiques. Pour savoir, مثلا la résistance, la loi d'Ohm, la tension en fonction du courant. Pour le condensateur, il y a des expériences, ou déjà démontré dans les vidéos الاولين في الفورماسيون اللي فات على ان démontrer la loi d'Ohm نينجا. Les expériences اللي دازو منهم باش لقاو لوا دوم، باش لقاو ديك U كتساوي R فوا I. كذلك مثلا حنا كنقلبوا على لا غولاسيون بين لا طونسيون والكورون في هذا الكوندونساتور. دونك اول حاجه كنديروا هذا المونتاج هذا، عندنا واحد الجينيراتور دو كورون ايديال كيعطينا واحد الكورون اي زيرو كونستون كيل كو سوا لو تيب دو كومبوزون دون لو سيركوي. عندنا واحد الانتريبتور كا بيان سور. هنا عندنا هذا الكوندونساتور عندنا لي زارماتور، سمينا هاد لارماتور A وهادي سمينا لارماتور B. درنا واحد الفولتمتر باش نميزيرو لا طونسيون. داكور. دونك في الانستون تي ايكال 0 سدينا الانتريبتور كا. تي ايكال 0 سدينا الانتريبتور كا. شنو ولا عندنا؟ ولا عندنا الباساج ديال واحد الكورون كونستون اي 0 في لو سيركوي. مزيان. لو ميليو كي سيبار لي زارماتور كي داير كي قلنا ايزولون، دونك لي زيليكترون ما يمكنش يدوزو من هنايا. لي زيليكترون كيخرجوا عندنا من البارتي نيجاتيف. لي زيليكترون ما يكونش عندنا واحد الباساج ديال الكورون ديجا، فهمتيني ولا لا؟ دونك شنو غادي يكون عندنا؟ غادي يكون لي زيليكترون ساكومول دون لي زارماتور. دونك هاد لارماتور اتشارجا بوزيتيفمون، فوالا بلوس كيو، وهاد لارماتور غادي تشارجا نيجاتيفمون بموان كيو. لارماتور بي بورت دي شارج نيجاتيف. لا فالور ديالهم كاع بغينا نشوفوها هي بلوس، بالنسبه لهادي بلوس Q fois N fois E. Q هي la charge des armatures, N هو nombre des électrons, E هي la charge élémentaire. هي 1,25 fois 10 à la puissance moins 19 coulomb. كذلك مثال هاد l'armature B, charge négativement moins Q fois N fois E. مزيان. Deuxièmement, la relation entre charge et intensité. La relation entre la charge et intensité. La charge portée par chacune des armatures à un instant t donné est proportionnelle à l'intensité I0. هاد لي شارج اللي كنشوفو كيكونوا بروبورسيونيل للكورون. داكور. دونك نقدروا نكتبوا هاد لا فورميل Q ايكال I0 فوا T. باش حنا ديجا كون ديفينينا شنو هو لو كورون. لو كورون هو واحد لو ديبي ديال لي زيليكترون. داكور. دونك اون ديفيني l'intensité de courant comme le débit des charges. شنو هما لي شارج؟ لي شارج راه دي زيليكترون. داكور. On définit l'intensité du courant comme le débit des charges en un point donné du condensateur en fonction du temps. Donc le courant, ou d de Q sur dt. Le débit, la variation. Il est la variation des charges, la maniche le courant. خذ مثلا عندي واحد الكونديكتور. هذا الكونديكتور فيه des électrons libres. ولكن واش نقدر نقول عندي الكورون؟ لا، خص يكون فاريي، هذا خص يكون الباساج ديال الكورون. داكور. داكشي باش حنا ديمونطرينا كاع باللي راه ملي كيكون عندنا لي كونديكتور فيهم des électrons. ولكن علاش لي زيليكترون شنو خاصهم واحد لا طونسيون، واحد القوه دافعه باش دوزهم في لو سيركوي. خاصهم واحد لا طونسيون. دونك ملي كندير لا طونسيون عاد كيولي عندي الباساج ديال الكورون، ديك الساعه كنسمي عندي الكورون. اما راه عندي لي زيليكترون ليبر هنايا راه ما نسميش لي كورون. دونك داكشي علاش الكورون راه هو الفارياسيون ديال لي شارج. هي كتساوي الفارياسيون دي شارج سور دي تي افيك كيو لا شارج دو لارماتور ان كورون ou l'intensité du courant qui arrive à l'armature A l'ampère ou T le temps en secondes. D'abord, la capacité d'un condensateur.
un condensateur. Donc déjà حنا درنا واحد الفولتميتر ياك درنا la visualisation ديال l'évolution ديال la tension en fonction du temps. شنو لقينا؟ لقينا هذا هو le temps ياك هذه هي la tension avant du condensateur. لقينا لأنها كتكون linéaire. Donc la tension كتساوي واحد la constante fois T ياك. وديجا on a les charges égale I0 fois T. Donc je donne l'expression de T, on a la formule de T égale Q sur E0. Donc la tension au bord du condensateur égale avec la constante K. Il y a le المعامل الموجي ديال هاد الماء. La constante K fois T il y a Q sur I0. بغينا les charges. لأن les charges باش نعوض هنايا باش نلقاو la relation entre la tension et le courant. خاصنا نلقاو l'expression ديال les charges ونعوضوها في هاد لا فورمول هذا باش نلقاو la fonction اللي كتجبدنا بين le courant et la tension au bord du condensateur. Donc Q كتساوي I0 sur K fois U. وهنا منين جات la notion ديال la capacité ديال le condensateur. Donc Q كتساوي واحد la capacité fois U. D'accord, donc هادو les charges portées par le condensateur ou les charges portées par les armatures Coulomb a dit la capacité بالفاراد وهذه la tension au bord du condensateur بالفولت. Tension بالفولت. D'accord. Donc غادي نجبدو الفورمول ديجا لقينا على ان I égale dQ sur dt dérivé de la quantité de C fois U. Donc la capacité du condensateur est constante. I0 c'est la constante. I0 c'est le courant qui est le générateur idéal. C'est un courant stable quel que soit le type de composant. Donc il y a des constantes. C c'est une constante. Donc I c'est C D sur dt de U. وهذه هي لا فورمول اللي تنقلبوا عليها. هذه هي لا فورمول ديال الكوندونساتور. حنا دابا ديمونطينا عليها. دابا كنحاولوا نديفينيو لي باز. ابخي ما نبقاوش نلقاو مشكل سواء في الكومبلكس ولا اي حاجه. دونك الكوندونساتور الكورون اللي كيجي للكوندونساتور ما هو الا سي دي دو يو سور دي تي. هذه اللي خصك تشد. Finalement, le condensateur qui permet de contrôler l'évolution temporelle du courant. C'est ça le condensateur. On va dire le courant et la tension. L'essentiel, le condensateur c'est un composant électrique qui permet de contrôler l'évolution temporelle du courant dans le circuit. Le condensateur aussi qui est caractérisé par la capacité, c'est en farad, ou la relation qui lie le courant et la charge, liée égale dQ sur dt. Finalement كيبقى لنا غير l'énergie لان قلنا في الاول في لا ديفينيسيون قلنا راه واحد الكومبوزون كي بيرمي دوماغازيني l'énergie دونك ديك لقاو ديك ليكسبرسيون فينالمون ديك ليكسبرسيون ديال l'énergie اللي emmagasinée par le condensateur هو 1/2 C fois U carré. Donc 1/2 fois la capacité du condensateur fois la tension au bon condensateur au carré. Donc هذا هو le condensateur كنتمنى يكون كلشي باين. في الفيديو حنا نحاولوا نديطايو مزيان سواء في لو كوندونساتور ولا بوبين غادي نديطايو مزيان علاش لانه هما هاد لي كومبوزون اللي كنلقاهم بزاف دي كومبوزون طري امبورطون فين مشيتو غادي تلقاوهم. داكوغ دونك كنتمنى يكون كلشي باين ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي. السلام عليكم.